Borjan constituency keparlo Nahorlangso Kramsa arong, rong asar Augustine Kramsa aphan sar kebatpon. Patumi Phre chiklo niphai 10 ningkan 2024 Theman arni Borjan constituency keparlo Nahorlangso arong kachokim ningkan 10 plengdet aphi Augustine Kramsa aphan apun achak choklim puhoksi Karbi Anglong Rong Asar Amei mate thihek pen KARAA atum pen chepatra piponsi sar kebat amei mesen pen pachunponlo. Pinpur me labangso Nahorlangso arong kesengcheng aningkan lake ningkan 2016 henlo. Lapen pining an ke adon aphai 110 an dolo pusi rong asar Augustine Kramsa pen nangthan pachinidun. Lasonsi pini bangso sar kebat amei along rong 300 arong asar atum lapen basapi atum anparta Nahorlangso arong mekar atum chetongdunsi alir alon pen mei pachunponlo. Tangte non rong asar Augustine Kramsa lapen KARAA akonchungbang Harsing Ronghang pen pherangke athengno nangkethandun alamthe le angton pen arju-ik sinang. Kechengsi neli media korte atum aphan nanglitum aphan dak pini sar kebak along neli rong Nahorlangso along nanglitum nangkahumri thek apot aphrangsi nanglitum aphan choro parpiklo lapen neli bisi koi ning karong lapen kachoroji abangke Karbi Anglong Rong Asar Amei a President Secretary lapen West East pen kevang rong asar kedo-an atum aphan ning aklong pen neli chorolo lapen alanglitum amethang methang akam che-o-et pen dak nangchetong thek apot ako suri suri ako kardom pajirtheklo. Neli pini sar kebat mate sar nangkebat ning arongpik a. Neli laso arong halaso ahut ke bhari anampi nelitum penanso bahini mate neli chor pen nelitum chepaduksi ladak pu asap asapsi nelitum longle phelang cho-en-unlo. Laso longle kecho-en-un ke 2005 pen, 5 pen nelitum laso longle cho-en-unlo lapen 2016 pensi nelitum rong abang ke kechokim. 2016 pen pini an ke apor nanglisi neliphan apun kechok pusi Karbi Anglong Asar Amei atum chingrumpet pen pini neliphan sar nangbaklo. Karbi Anglong Rong Asar Amei, bang, sorry. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum neliphan dak sar nangbaklo. Lasi kangbura kangbura nelitum aphan anta neli ahin pen ako suri suri ako choro thu-iklo. Nahorlangso Kramsa arong mate nangli mekar don aphai don ko-an? Neli dak pangrumpet pen don 110 an pleng-iklo non. Lapen pini dak rong asar penang an ketheklong do, aphai dopik ason lasi, rong ko-an arong asar ba kachetong? Pini dak rong asar kachetong an abang ke neli kachini dam ateng ke rong 300 bak arong asar kachetong-iklo. Nangkachetongdunde si dolang, pi apotlo ma pulote ilitum Karbi jutang jubat ke ilitum non festival arui pinak, lasi ajahak ke festival along program dodun ta dokok. Athema program, festival program ta pini pensi kecheng. Lasi alangtum nangdun-un-edet puta ning oi, alangtum aphan, alangtum abang ta kebeng aphan dokok si nangchetong-iklo. Lasi chetongpet pulote nelitum 11,000 arong asar do. Nangliphan ladak karju thu kangtung lalo. Karbi Anglong along rong asar asong pulo tangte pasomni doikok. Isi abang ke Karbi Rong Asar Amei lo, lapen isi abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei. Lasi nangli pini pen abang ke nangli ta rong asar lo apotsi laso aputhak kopisi pupo nangli ahin pen? Labang ke mo secretary si nangpathan-iknang, nelitum secretary do-iklang, lapen nelitum president do-iklang. Lasi alanglitum aphan le mo arju-ikdetnon, alangtum la nangpathan-iknang. Lasi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen arnisi nelitum Central Committee, Central Executive along dosi nelitum chingvaiponlo je border area along abang ke arong tin ladak Nagaland border chot kali, Meghalaya border lapen lapu Assam border along pen pu Lumding border along an tame rong asar atum an ke sar chesu cho-et-i. Sar chesu-et-i pulo tangte itum akasiksak do. Athe thirthip ni rong asar lo pute thirthip a pina. Pini sorkar gaonbura atum ason la pini sorkar pen kopima kipu aling kroi nangkok. Netum ke lason kali dak. Dak ke netum ajutang jubat do, netum nim rokom do. Lasi netum ke dak phong si sar cholo putangte kedam un-e lagi. Laso apotsi thirthip nangkokji dak. Lasi netum kematha pon de Central Committee pen cheparai ponlo je netum Karbi Anglong Rong Asar Amei ke Karbi Anglong adang non la festival, Jonai festival jutdetlo pote or Karbi Anglong netum la border do-an kehumri aphansi netum bor-i ponlo. Border along kedo-an rong asar aphan ke netum rong asar pacho-aji aphansi netum chesik ponlo. Lasi pini ladak pen cheng ponlo. Dak Nagaland border along. Nagaland border along tame kopi apotsi sar pacho nangkok ma netum. Lasi netum kabor-idun abang lalo je, netum kachetodun abang lalo je. Dak akhei kaprek pen nangkepet dopikji mo aphi. Lasi labangso kepapet longledetji aphansi netum border protection aphansi netum kematha pon. Lasi bangso kepabang longdet aphan, jitia Bangladeshi aphan pabang longdetji aphansi netum rong asar alongsi dak dolo putangte la amethang arong along abangke bang ko-an do ma, pini bang kopi akhei si vang ma, sob si chinilo. Lasi netum abangke la Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke netum lasi thirthip do nangji. Lasi sar kebat-i ke lalo. Karbi Anglong along rong asar pasongni do. Lasi nanglitum Karbi Anglong Rong Asar Amei along rong ko-an arong asar atum aphansi keparlo ponlo lapen nanglitum Karbi akhei det ma mate kaprek akhei aphan ta nanglitum kepangrum pon lapu do ma? Nelitum along abangke khei nerkep do. Lasi bang akhei do tribal an he. Sixth Schedule along parlo pon nelitum khei nerkep do. Khei nerkep pen netum kadokave 11,752 arong asar do. Lasi netum along abangke tribal an lo lake. Kalang. Lasi Lapen mo pen nangli nangpulo, KARA lapen KRA kopi apotsi dokoklo. Nelitum lalo je netum ke 2015 aningkan si seng ponlo KARA asong. Halatum ta nelitum alongsi nangdodun, KRA atum ta aphrang ke. Seta aphi abangke nelitum halabangso conference 2021 aningkan conference bi ahutsi alanglitum si ningjelo je election secretary president ke election donai pulo. Labangso election ahut alangtum nangremdundetlo. Alangtum si pulo je election donai ta kepu. Ako remthudet ahut abangke alangtum katjui. Labangsi alanglitum ke 2021 aningkan abangsi alangtum KARA KRA pu cheseng namthu. Lasi netum pulo, non ta vang tame netum labangso dura pen nang pu netum kachingvai ke netum batai sirkep chingvai alo. Alanglitum abang kachingvai ta. Netum ke pulo har ta pada secretary ta nangji ma, president ta nangji ma, pu anta netum pulo. Seta alanglitum abangke isivet akhei si dochonni pu. Isivet akhei ke Karbi Anglong along isivet akhei dun-e. Ase dak Sixth Schedule area pu ilitum aphan India government atum nangpidet aphi. Dak Sixth Schedule pu nangparlodet aphi lote dak ke itum ke ajati tin aphan ta itum ke kerai pon nangji kenangsot. Lapen ilitum along abangke ilitum a Karbi atum helo api apo lo. Ilitum api apo atum alongsi isu aphan chelang ponpe pulo tangte hala hai atum abangke mo aphi nangvir chocho, nangvir chocho, nangvirdetpo. Alangtum kali pulo tangte ilitum aphan ronmai si nangthurdetji latum. Kedamtang ta penang alang dolo je lason aronmai kethur ta Karbi pen Dimasa ta lahai nangdolo, Kuki pen nangdolo, Rengma pen nangdoi ko abangke la kachelang pon thekthepo, nelitum kepangrum pon thekthepo. Lasi pini nelitum 2015 pen non an ron kavedet abangke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ot pon thip, thir pon thip pulo. Naga atum aphanta, Rengma Naga do-an aphanta nelitum rong asar hok ponlo. Lapen Kuki aphanta hok ponlo, nelitum along dolo. Lapen Dimasa atum aphanta pini dopik, Dimasa atum ta alanglitum ta non nelitum kipu aling, nelitum api apo atum Karbi Anglong lo pute Karbi Anglong, Karbi atum la api apo lo, latum Karbi atum kopima kipu atengsi latum ta nangkroilo. Lasi alanglitum, ilitum kipu atengsi nangkroidun ajoinesi pini arni nangchelangdunlo. Lasi pini arni ta ronmai ke avedetlo. Rong rup kachokim pulo tangte dak lam ki lam phong chetongji bisar kidar lahai do lasi. Isi arong rup along pulo tangte rong asar si akithelo bisar kidar ahin pu sitame non malom theklonglo, thekjam rejam asonsi lahai bisar kidar along ta kethek ponlong dokok. Lasi laso aputhak nanglitum Karbi Anglong rong asar ahin pen rong asar atum aphan kopi abirta si palengtung ma lapen Karbi Anglong arat aphan kopi abirta si palengtung? Nelitum Karbi Anglong arat aphan kepali kangtung vang lahelo je bisar kindar. Kisuman along abangke arnisi along ta nelitum ningje. Arnisi nelitum media along ta ningjelo je Karbi Anglong along kedo-an ke je pini labangso amei along pen pachini ponlo je rong rup along an ke bisar kindar amalik ke, English pen ta pulo je village headman. Village headman pute rong asar ke amalik lo, api apo lo. Lasi arnisi nelitum aphan inut isi asong atum nelitum aphan apu, APHLC atum, la Dhansiri aro atum nelitum aphan arbok lo je, oh, nangtum rong rup chelangledet pu. Nelitum ke abatai vang kachingvai ta nelitum ke komane asong aphan hang ponpe, komane asong aphan ington ponpe, mane asong aphan pu ponpe nelitum. Nelitum ke ha 2015 pen pini achiklo jon vang meeting ta netum do. Pen nanglitum chini achiklo vang ta netum labangso amei nang ta komane asong aphan ta netum pu ponpe, komane rat chari asong aphan ta netum pangri pinrem ponpe, netum ke, netum along ke party tin do. Seta, ita party tin aphan madu aphan ta ro ta rore, sorsar ta sorsarse. Lalo. La bisar kidar ahin kopisi pu pon? Bisar kidar ke netum se malik lo ke. Athe, komane aphan bisarji pulotangte netum pensi bisar paphrang pon, jongsi un-e pulotangte netum dak dak Hima asar do, Uphong asar do, un-e pulotangte last recho si bisar ponpo. Recho aphan chehangpo netum, recho aphan chehangpo lasi, recho si pabisarpo. Seta kechengsi angkung abangke rong asar alongsi. Rong asar alongsi, rong asar alongsi dongpo. Lamhoi sitame nangpali nangji. Nangpi nangpo. Seta netum lo lamhoi nangpipe te ke netum ke odun dun dak. Non ta lahenlo je non alam okbai kejor pu. Pidang ano chethang abang netum aphan lam nanglele. Lam nanglele pulotangte netum ke direct odun dun dak ke. Halabangso rong atum, jitu kephovek arong asar atum aphan nangcherap thap nangpupe pulote netum odun dun dak labang. Lasi labangso aphuthak tame netum ke kipudunlo je madu arong ta phoset phu kesung pholo pulote song aphan nangparju nangji. Song aphan nangparjulo pulote isi bak alo nangpilo pulotangte netum abang halabangso kabisar ponji aphan ta netum step deng ponpo. Ako netum un-e tame netum song do kadokave netum la Karbi Anglong non la 11,752 netum cherapsi alangliphan bisar ponpo. Nang. News Desk Report, North East Karbi Live.